Misa pagyaman ni King Willie C. Cordado ken para iti kararwa ni Gloria Sumbad. Tumak. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Danggayan tayo, dagiti kakabsat tayo ang mga idaulo, dagiti agtrab-trabaho iti Medicare, Rural Health Unit, PNP, ken Bureau of Fire Protection. Iraman tayo pa yung ikararagan, ti pagyaman, ni Nilia Pagirigan, ni Mary Ann Castillo, kastama ti panay karkararag ti Kararwa, de Enrique Saragosa, ni Rogelio Agustin, ken Paulina Agustin. Kakabsat, addaan tayo iti pamilya, na pagasat a pamilya, babaen ken Kristo. Agyaman tayo, tani Kristo ti mangidadaulo, iso ti pagtuladan kadagiti galad, dagiti sursuro, nga iburay tayo. Agbyag tayo kas mayan nurot iti pagayatan na. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti dayto na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak,
iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
saksikan mo ako, Jesucristo, tila santo at siksikan niya ako, siksikan ng pagkatuan, initin mo yung Espiritu Santo, itigloria ni Diyos. Kumararad tayo. O Diyos, pinaraswam ket sinubot mo ti tao, kinayat mo ati anak mo mangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, denggam kaddag iti dawdawat mi, ket ti anak mo nagpakumbaba anak iranod iti kinatao mi, iranod na kam kumamet iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Inayaban ni Jacob dagiti anak na ket kinunana. Likmuten da ket ibagak ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan da kayo nga anak ni Jacob. Denggen yun, ditatang yu nga Israel. Huda, dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekelem dagiti kabusor mo. Agrukbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda. Patayen na ti tukmaan na, sa agsubli iti paglemlemengan na. Kasla leon nga agunat sa agidda. Awan makaitured amang sina ken kuana. Ikutan ni Huda ti setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yegto dagiti nasyon dagiti sagot apagbayad da ken kuana. Ket agtamed da amang ipakita iti panagtulnog da. Ti sao, ti Apo. Agari kuma iti kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay nga awan inggana. O Diyos, isurum ti ari ang mangkum nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaum, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Adda kumarang ay iti daga, dagiti nasyon, nalinteg da kuma. Ikalentegan kuma ti ari dagiti napanglaw, dagiti marigrigat tulungan na, dagiti mangirurumen parmeken na. Agari kuma ti kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa baybay agingga iti sabali. Manipod karayan ni Eufrates agingga iti ungto ti daga. Pulos adinto kumamalipatan tinagan na, agpaot kumaakas iti init ti panagdindinamag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin a nasyon ken kuana, dawaten da kuma bendisyonan ti Diyos ida, akas iti panakabendisyon ti ari. Silawang at magpanunod ni Ikatembe
Hintayamin ni kanta. Hintayamin ni kanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Hesukristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jesse ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni Ari David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Hosafat, Horam, Osias, Huwatan, Ahas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken Hokonyas agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia aging gati pannakayanak ni Jesus. Hekonyas, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus, amawagan iti Kristo. Ngarod, ada sa nga pulo ket upat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni David. Sa nga pulo ket upat met a kapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. At damet sa nga pulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Oray ka damo mestra ditoy. Mabalinak mga bumalos, ken umungetak magkadakwada. Da kayo nga may mestra, no agpa-project kayo, kitaan nyo mat ata affordable mat dagitay estudyante wano pupil yaw niya. Ngo. Gasa mo ta grade 4 kami, way back 1984. Pinag-project na kami ni Mr. Rami iti family tree. Napadasan nyo amuyo ti family tree? Napadasan nyo nag-project? Ka 1984 ka, Apo, awan mo mapit-picture kanyami ta. May sa ti para pit-picture kanyami taga-ili. Lakay nga nakabisiklita ti 28. No nagpa-picture ka grade 1 kan, sumangpet to grade 6 kan, ti kabayag na. Ka family tree problema. Pagbiro kam garud ije balay ka, awan pa'y mapit. Ti umuna, oy. Unsa? Malaksid di class pictures. Ti umuna nga picture ko nga sulog idi grade warak ti grade 6. Ka 1987 da jayan. Ka grade 4 kunana ag project kayo ti family tree. Nagchichismisan mi enya ti family tree, mga like ano ti picture ni nanang tatang yo da kay nga agkakabsat sanga pulo kami pangalaag ti sanga pulo nga picture tata. Ikanyo nagan na. Ali sukain ijay adamot kadaanan nga lakasami nga pagiganan ti picture ada picture ni amang ko. Wow, impagkad kumutan. Agbukbukol diyan ti pingping na ata innapoy nga ti awam mati kami awam mati naganan awam mati face me innap anya mong pagpagatin na poy.
Kanuhan mo maipitpit na bukbukol. Kani amang ko naka side view, left right. Nga nakakakastata kagawad nga rod mo inay, very proud mo. Ada ng picture, iso nga di picture na, abog yung family tree mi, naka side view, naka mic. Oo. Ngam napaot na di picture, idi ada na picture nga, haan nga, agkupas, haan nga, agwa. Ajay. Ni inang ko, wow, ada picture, jak amo nun yan, nangalala na di nakakuyab-yab, nakatabako, nakaiganti, green nga bag nga, famous furniture. Naala nagtakan doon nga amok tinagyan na dayjay nga bag anya dayjay nga bag adda kartib na nga pagputad ti pusag adda kartib na nga paglipit ti pusag adda panait nga pagrepet ti pusag adda gasa nga pangagas ti pusag mamaltot nga rod day di inang partira o nagwapo man ni inang kao damanong ko jak amo niya nabirukan kasyak di picture ko di grade 3 kami piman class picture. Gapot na nagbati ta 54 kami, di nagbabati. Kinartib ko, nagijay abay ko na iraman ni, ijay ngatok ka ni Regina Rago daw, ijay abay ko ka ni Jeffrey Acosta, taga Padawil, ni Claudio Ruiz, naputod di rupa, datat no dyan rupak tinaala. Amo jak amo di daduman ni ading ko, jak amo no picture na uno saan, at nakita nga nalumag nga ubing nga naka lunggalong, amuyo lunggalong. Oy, amuyo lunggalong. Awan sa mo lunggalongan. At na naluumag nga ubing nga nakalunggan. Idi impasak, piman mo data mistra, imisam, dyan mo, nalabagan sa mo, dyan pinang grade na, dyan mo no niya ti grade na data nga family tree. Tapaya, awan mapit-picture kanya, mi idi tahang nga makadanon ti kwa. Iso ano dati, adda honor mo kuma, wano ribbon mo, mos at ikadwan nga ribbon mi, tang kami maagun honor, tabawal ti agunor kada kami. Apaya, padasim ti agunor, awan igatang ti bado. Iso ano, dete ko man, adamos mo, nakasagana ko madayjay, emang picture na ka, gutadan na ka ng inang haan, mabayadan data. Iso nga awan mapitpit. Problema data nga family tree, piman. Iso nga kasdi nga tamot at istorya, data nga family tree. Dito sa Ebanghelyo tayo tata family tree actually. Wen, nanipod ken ni Abraham, aging gana ken ni Apo Jesus, interest da, taapay nga interest ni Mateo nang ramid da ito'y, the Gospel of Matthew. Apay nga iso natin ang trace, tapno, mai-consider nga king, ngamin no, royal blood ka, o royal blood laeng ti agbalin nga king. Haang ka nga makapagbalin nga ari, hang ka maawagan nga ari, no haan nga nagna, tiday kadaraam kapututam, iti kadagiti amin nga ar-ari. Iso nga interest da, iso da ito'y, nanipod kini Abraham, aging gana kini Abraham, aging gana kini David, 14 generation, kapututan ni David, aging gana kini, naipanda di Babylonia, 14 generations, na Babylonia, aging gana kini Apo Jesus, 14 generations. Kano kitaan tayo daytoy panang trace datapno maawagan nga ari ni Apo Jesus. So daytoy. No kitaan tayo sagpo 14 anya ti dagiti agbasbasa ti Biblia dagiti expert ti Biblia kanyada ken kadagiti idi panahon ni Apo Jesus ken kadagiti Diyo napateg ti number kanyada. Adda meaning na amin nga number. Kaapaya nga 14. 14 nga min ti perfect number kanyada 7. Iso nga, 14, sign of double perfection. Perfection ti 7, double perfection, 14, di yati kayat nga sa 1 ti 14. Tapno double hanla nga perfection dito'y lubong, gaputa imay ti Mesias, double perfection. Kanukit kitaan tayo, dahil ti kapututan ni Apo Jesus nga ay naggapuan na, ada narugit nga babae nga nakalaok. The Ruth, dagitoy, Urias, dagito'y kahaan da nga nalintig nga babae. Inasawa, kabit, nakikam kamalala, dayay. Anya ti ibagbaga na dito'y. Nga, dayto'y narugit nga humanity, dayto'y na managbasol nga lubong, imay na pinerfect. Gaputi kinapakumbaba na, gaputi panangisuot na, ti kinatao tayo, uray na rugit, pinagbalin na nga perfect. Isugarod nga, ti sangkatawan ko na itanok.
napukaw, napunas ti basol, na itanok. Kanukit kitaan tayo, dahito nga kapututan, no i-apply tayo, maitibagbagi tayo, nagmayat siguro mo't no nakaraman tinagan tayo, iya kapututan ni Apo Jesus niya. Nagmayat kumamit, lada kayo, balbaliwan nyo. No tataka ikanda kayo ti tiyansa nga, balbalyan nyo, ti kapututan, nga pakaikapangan nyo. Nga mo ti kaya iyo, agpili kayo, Duterte, Marcos, Diskaya, amin, adapay aminan, agpili kayo, no, nga ka, no, kumano, ada chance tayo nga agpili, anya maakapututan ti tartari gagayan nyo. Kasi nga tano, kumano, balbalyan na timang parswa, mayanak ka ba ng ropo, pilyam ti agbaling nga taga-ubog. Aho, madian, narigat Inakladji Salcedo atap no nalaingak to ti Bukanegan kada dagitay sala ti kakao tag champion kami mat. Ngam no maabak kami agre-react. Anya mga kapututan kala ko masyak. Idi mat idi ka ubingak mat no syak ti agpili ka kayat ko ket maiyan na kay ubugan. Nya nga tawon nga makastrict ti lugan iji ayan mi sala adda kuryente di grade 6 anya grade 1 aksan grade 1 akon. Pililik pa lang ata di nga kapututan sa bagay ako kunak meten ako tatan awan ti no regret met ano apay nga ijayak nga dimakkel no regret met nga di ti kaslada no si asino ak tata ako awan ti regret tano adda pay la pa nagbabawi ko maano adda pay la ka what if no adda pay la what if na ti biag ko anak ko mga naragsak tatan kada kayo no kumano inikan na kayo ti tsansa. Alam malaksi di kapututan ni Apo Jesus. Anyang mo ti kapututan nga tartari gagayam. Proud ka kadimot ita kapututan. Wano. Na mabalin kay lako mga isukat. Nga dapat ubing nga makaibagati kasjay. Kuna mo ginanang, nang kalako mga inyan anaken. Handak lako mga inyan anaken, nang kalako mga inyan anaken. No pagpilyon na tayo ti kapututan anyamot. Very proud tayo kada ije kapututan tayo. Very proud tayo kada tinaganak tayo, ninuno tayo, kada amin. Baliktadin tayo. Nabalbalyan ni Apo Jesus kumati umay. Maikari nga tamo, di pa ikapututam nga umayan na. Umay ko mamo ni Apo Jesus ko, wow, ti kapututan na ko, abaya, dada mga naabak kayo. Watang, mo pa tan, awang wano watang, wano niya tan, tuugan. Wala, nauna ko man ni Apo Jesus ti agpili. Very proud nga ta, maibilang nga tamot nga maisursurat to, di kapututan tayo nga, wow, napintas mo't daytoy nga kapututan. Kung nga ni Apo Jesus no umay kumakanya tayo kayat ko daytoy nga kapututan. Taapaya, siyempre na amo yun ano anya tinasaya at nga kapututan. Ngumno ko na nanto kidi taga-ubog dayta kababay ko na ni Apo Jesus sa awan na abakan. No nagpili ko maibilang tayo. Pilyon na nga tayo pamilya tayo. Ngam amo yun ti kinagpayso na kakabsat. Haan na nga pinili. Haan na hantay nga pilpi, hantay nga pinili isuna, ngam nagbalin tayo amin akapututan na. Babaan ti bunyag, na ibunyag ni Apo Jesus kada tayo, ni Abraham nga kunana, nagbalin tayo amin nga kapututan ni Abraham. Di promise nga naitid kin ni Abraham, idi idaton na ni Isaac, gapo ti pamati na kin ni Apo Diyos, idaton mo kunana. Idi nakita nan ti pamati ni Abrahamen, nga kakabaulan na nga idaton ni Isaac nga anak nan kunana agbalin kanto nga ama dagiti amin nga nasyon iso nga na itrace dayta nga kapututan aging gana ken ni Apo Jesus. Sino tinangi-connect kanya tayo ken ni Abraham ni Apo Jesus. Datayo ana bunyagan, datayo nga na paraburan babaan ti bunyag na ilaksiden ti basol nagbalin tayon nga tattao na haan na laeng nga tattao datayon ti bagina. Iso nga kuna tayo, naswerte di kapututan na, nakaraman tayo idta nga kinaswerte. No kuna tayo, naggasat dayta nga kapututan na, nakaraman tayo iti dayta a kinagasat.
Nakaraman tayo amin, babaan ti bunyag, nagbalin tayo amay maysa a pamilya, nagbalin tayo nga kapututan, nga nairaman tayo, iti bagi ni Apo Jesus. Kanagmayat nga pampanunutan, intero nga lubong tatak, ramrambakan tayo. Haan, ita sa bali nga nasyon ka, awan unay ti aginaldo masis da tayo ken Espanyol tinangi napigsa ti debosyon na ngam kadagita daddo mga nasyon nga adut Pilipino na influensya ang damutten. Katataramrambakan tayo mananda toy. Kapututan ni Abraham, bagi ni Kristo, agramrambak iti siyam nga aldaw, rambakan tayo ti panakaipas ngay na, nakaraman tayo iti dayta nga bagina. Iso nga kuna tayo, no nagasgasat tayo pay. Taapaya, kapututan na tayo, nakaraman tayo dita. Anya mo ti karit na ti agbaling nga kapututan. Naduduma di kapututan tayo ko, addalat ta black sheep kunada, adda mangiday dayaw, adda mangitaltalmeg. Sino kamot ija, nyamot ti karit na kanyam. May pagpanakkel ka di mo ni Apo Jesus nga, kapututak datoy, bagik datoy, ipagpanpanakkel ka di mo ni Apo Jesus nga sika ka may saka mo nga makita nga mangitantan ok ti puli. Ureahan lang iti unag ti simbaan, iti ruar, may pagtangtangsit ka di nga sika ka itantan ok mumot ti puli. Kayat na nga saon, agbibiyag ka di mo ilang nga Kristiyano. Napudno mo la di kina Kristiyano, awam mo la ti kungkuna na dayta nga kina Kristiyano, o nagrigat mga ibagang ano, pakitang gilas lang nga Kristiyano, pamarang lang nga Kristiyano, naulbod nga biyag nga Kristiyano, ay kanarigat tikarit na kanya tayo, no kapututan na tayo, no bagi na tayo, dayjay nga agbibiyag, nga haan nga igaggagara nga ibiyag nga agsingsing petak, gapot na kaput, haan kumaanga kasjay. Natural di singpet gapota Kristiyano tayo nga rod. Natural di singpet ta bagina tayo nga rod. Nagrigat ang karit na magkanya tayo. Sino ayat na singpet nga kanayon. Sino ayat haan nga agkam kamaliawan. Ngam iso ti awis na. Iso nga da tayo kumaaka no mariri na da kuma mga kada tayo. Wow, Kristiyano dagitoy. Tao ni Apo Diyos dagitoy, di nga rod ti karit na, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ka, nagmayat nga ibagbagada nga, tao ti Diyos daytoy. Marinam nga tao ti Diyos. Ngam no sa balit ibagadan akin nga maibig. Diyak amon akin kapututan kada tayo no ibagada nga hanatay nga tao ti Dios. Diyak amon akin kapututan kada tayo ning kayto iteres mo ta. Ing kayto mo iteres ta kapututan yun no kay ano awan magibaga nga tao na kan ni Dios aka ing kayto mo iteres no inya nga kapututan da naggapuan tayon. Wen kakabsat. Dayto nga saksakripisyo. Iti external mayat ado tayo nga makimisa. Dayto external datoy. Agsakripisyo tayo nga umay. Very good, awang problema dayta. Kaya't kung nga complete po dati nga siyam nga rabii, uno siyam nga bigat nga pa nagkarkararag, awang problema dayta. Kuno awan daytoy, sino ka? No awan ti debosyon, si asino ka? No awan ka ti unag ti simbaan, maawagang ka di nga Kristiyano ka, dayja ti karit na. Dayja ti adda nga pakakitaan no sino ti akin kapututan king ka, kinagsayat ano ko na tayo nga kapututan na tayo ni Abraham, bagi na tayo ni Kristo, kabsat tayo ni Kristo, bagi na tayo ni Kristo, ay kamaawagan tayo nga napudpud no a Kristiyano. Kararag sa pasap, tumakder tayo. Kumararag tayo kakabsat, ket intay itagay, asi papakumbaba iti Diyos, nga ama tayo, dagiti kang runaan na kasapulan ti lubong, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem kad ti araraw mi. Agpaay ti simbaan tayo, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, religyoso ken religyosa, ken dagiti amin amang iwarwaragawag ti sao ti Apo, takanayon kuma sigagagarda nga agserbi iti kaubasan ti Apo, ket isuda iti umuna amang tubngar iti kinakillo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti gobyerno tayo, nang nangrura dagiti opisyales a pinili tayo nga agtakem ken mangidaulo kada tayo, tapno kanayon ko malaeng at ipagsayaatan ti kaadwan ti inda ipangpangruna, saan ket at ibukod da apagesman ken pagimbagan, ket masursuro da pay ti agbiag a simple ken nanumu.
kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangtamtaming iti salunat ken mangpatpatalinaed iti linak kental na dagiti doctors, nurses, midwives, pulis ken bumbero sapay ta sa lokaban kumaida ti Dios ket kanayon an nasalunat da ket makapagserbida an nasayaat kadagiti tattao kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti napanglaw masaksakit kin maidadanes, gapu iti panangsurot da ken ni Kristo, tababaen ti bileg ti Diyos, maadaan da iti kired, pigsa ken tured, pakinakem, amang sango ken mangsulbar, kadagti mas pasaranda apan nubok, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti iso amin natay tayo, tababaen ti bunga ti papatay ken panagungar ni Apo tayo Jesucristo, maragpat na kuman iti ragsak iti Ama, kumararag tayo iti Apo. Agulimag tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam kat ti araro mi managayat unay nga Ama, itinapalaos sa panagayat mo, inted mo ti panangisalakan kada kami amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag, oray pay ti agdama a tiyempo, adu pay laeng dagiti pakasikuran mi ti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idaken ka para ti pagsayaatan mi ken iti pakaidaydayawam. Amen. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, darambagim itay naton mi, sabay kong matamay kari, dagito'y sagot mi. Taud kaungan puso mi, ayat ken kay sagot mi. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, Darambagim itay naton mi. naglagkam kami diragsak, yaman kami yekas. Sagot mi tinapay kenarap, nanubungin na pati ayat. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, biag mo tinanubot kadagami, darambagim itaidaton mi. Paruwag yakin paminawat, ragsak mi diagresan. Sagot mo Apo na panayat, magtedmet ng narko'y kararwan. Impay mo kadagamapo, di na Diyosan ngayat mo, yak mo tinanubot kadagami, darambagim itaidaton mi. Sa buhay ko tu'y datot mi, ket awatek ida,
Samay kumatamay kari Amay datong tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga igi. Apo pasantuem kad dagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo tamaikari kami a mataraunan iti nailangitan na tinapay babaen dagitoy natan-ok a misteryo ti Eucharistia gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas. Sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Kanan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin napasta. Di langit ken dagan agnuda, iti pakaidaydaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, iti nagang ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Pudno unay apo, abiig ka akin na santo, kat sikati gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga ro, ti paay mo ta espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakam minsalakan, manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakam minsalakan, manupot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka, dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa ilangit, madaydaya, tinagan mo. Tumteng umati pagarya, matumpal umati natin mo. Ito'y daga sa dilangit. Item kadakang iyang dito, ikanen mi, ipaninayong ganda, pagkawanen kaditi paspasun mi, kasmet umahiti pamagawan mi, kadagiti met kagapaso kada kami. Inakamen baybayan nga umandugo, iti soliso iti salatan nakam iti dakes.
dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya, ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kariw may kakanyak, ngam ti may salaay nga sa mapaimbag.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, itanta na awat mi, tinadyosan na parabor mo, ipaay mo kadi, tapas gadan na kami ti Espiritum, iti kasta,
agranyag kami akas silaw, amang pasungad ken Kristo iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo, dagiti nang sponsor daytoy nasantuan a misa, dagiti kakabsat ti Rural Health Unit, dagiti nagtatrabaho ken staff ti Rural Health Unit ti Philippine National Police ken ti Bureau of Fire Protection tayo. Agyamang kami ti suporta ken panag-sponsoryo. Into no bigat ti 4:30 ti misa tayo, idtoy matlaeng idaulwan dagiti taga Sisa San Isidro Labrador. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sentimisa agawid tayo si kakapya amin tay ken naibaw amang dedayat ken dulo ikuyog tay ni Kristo iti sa dinuman a diso aramid ken sa uti datum tayo agas